Iko pisang lah tangguang bawah. Batua lah, lari lah, tua mah. Barapo buah karet? Ah, sado ni, nah. Sadonyo? Yo. Ada, Bang. Iyo, biaso pakai kacamato ni dah. Lah, hari-hari kan beko. Isuak gua makan. Ah, pakai. Nak dalam je. Ayo, Ayo, aneh. TV kat sana. Ambiak tu mah. Apa aja? Jalan-jalan partamo nyubuik kardan. Halo, tu ndak? Tentang urang apo tu? Tentang penyembahan. Kalau kau, kau ndak ado mah. Baru nama lambek, kan, kan? Bukan ndak tahu nang bocor ni, nyak, ah. Ambo nak ready, Zan. Nyak nongeng lautan urang. Deh, deh, deh. Au. Ya, ya, ya. Ado ante baru lah. Engin, Teh. Ado lah. Ado lah. Bawa ka mano tu? Oh, bailo tu, Rogeli. Jembrek ah. Tu ikan apo ko? Lampan. Lamak ko? Jelek, jelek. Oi. Oi, bungkuk lah. Onde. Tu dek apo tu? Dek tulang tu. Dek apo itu? Dek lain. Oh. Ah, itu nagih lo, Pak. Lah. Lah, ha. Dak, bunuh, guys. Ka diangkek lah. Hah? Ka diangkek. Iyo, rancak tu. Ko paling ada. Ko luka ko. Ini banyak nah kayu ni. Eh, dak banyak ni. Dak ketek. Sampai bawah, tunggu sebentar, lo. Ka. Mengke nah. Tiba ka luka. TV One dia, pek nah. TV One dia. Dah. Sama. Betul, Cin. Terus. Aku uang ka apo, ka samek, bah. Ambiak lah. Iyolah. Man. Betul, Jon. Nanti bawa, Jon. Dari mana, Nando? Jon. Bawa nak, Kaki, kaki tu, Jon. Ah, apa ni? Ah, buat apa, apa itu luar? Ah, tak. Lalu. Tigo lelok lu. Barang antik. Apa yo? Ah, mano nak shopping tu? Hah? Ciek, barang lah. Makan je dulu. Tamasin ni dek tu. Kau sama. Kapaluang lah masuk. Dak bahaya sampak dah. Itu langsung lah. Ada warna apa ni? Makan dulu. Weh. Weh, banyak kali situ kinyak, kulakannyo kali lah. Ah, mas, makan. Jaring baru dimasukkan ke kamera aja. Oh, itu deh. Ya, gua lah asli. Lagi tadi baru onde keluar. Panggang kabo mah, panggang kabo jadi. Ah, iya. Alhamdulillah lah, Pak. Kiro-kiro, Pak, 300 kilo. 300 kilo. Berapa nilai itu? 300, sekitar 6 jutaan lah. 6 juta. Terus, jenis ikannya apa aja? Gariang, kulari, kipiak raso siko, gurami, apo ciek, bauruang. Ah, Ah, itu nanti hasilnya untuk apa, Pak? Disumbang ke masajik, untuk jorong, untuk niniak mamak, untuk pemuda. Ah, Pak, kalau bakarang ko urang lain ni buliah setor? Oh, khusus masyarakat awak, Pak. Ya. Kalau yang buliah urang lua apo? Oh, yang mambali, misalnya kito jua ciek kupon dengan harago 20.000. Sakilo? Satangah kilo tu pun, Pak. Penuh dah, ha. Kalau ketek tu, Pak, lapan. Kalau iduiknyo lapan.